تعريف الذكر. D acu lmeɛna-is ddikr? Lɛulama nnan-d: الذكر معناه التخلص من الغفلة والنسيان. Mi ara s-yini leflani yedker Rebbi subḥanu, lmeɛna-is ur yettu, ur yeɣfil. تخلص من الغفلة, ur yelli ara seg wigad iɣeflen, وتخلص من النسيان, ur yelli ara seg wigad yettun. Izmer ad tafeḍ yiwen ikfa taẓallit kan yeffeɣ, ur idker walu, ur isteɣfar, ur isebbeḥ, ur yeḥmid Rebbi, ur yefka dduɛa, walu. Salam ɛlikum, salam ɛlikum, yeffeɣ, iruḥ, ikcem di ddunit, ikcem lecɣal-is. Xaṭi. Nekkni ay atmaten, ilaq ad yili lɛebd idekren Rebbi subḥanu, winna ur neɣfil ara, تخلص من الغفلة, axaṭer sslam-as fi surat Al-Aɛraf, laya 205, Rebbi yenna-d: ولا تكن من الغافلين. Ur ttili ara seg wigad iɣeflen. Lukan ad nefk yiwen usteqsi ay atmaten, ayɣer Rebbi subḥanu ur d-yenna ara: ولا تكن من الناسين, ur ttili ara seg wigad yettun? Xaṭer netta yeẓra belli ad nettu, ntettu yakk. Ula d taẓallit, des fois nettu taẓallit. Balak taẓallit rebɛa rrekɛat n ṭṭuhr, ad nẓal xemsa, neɣ ad nẓal tlata, tlata lmeɣreb, balak ad nẓal rebɛa neɣ xemsa. Ma nettu, maɛlic, walakin ma tettuḍ, mi d-temmektaḍ, ilaq ad tkurijiḍ, ad tṣeḥḥeḍ lɣelṭa-inek, xaṭer Rebbi yenna-d fi surati Lkehf, laya 24, yenna-d: واذكر ربك إذا نسيت. Subḥan Allah, muqel kan Qur'an ɛaǧib. Laya tamezwarut yenna-d: ولا تكن من الغافلين. Ur ttili ara seg wigad iɣeflen. Teẓram ayɣer? Smeḥt-iyi ma tewɛam yiwen, 70 sna ur yettẓalla ara. Est-ce que wagi yettu? D acu d diagnostic ad s-tefkeḍ i umexluq-agi? 70 sna jamais yeẓẓul, ah? Wala yiwet n rrekɛa. Ad s-tiniḍ yettu taẓallit? Xaṭi, ur yettu ara. Axaṭer ayen i d-ismektan aṭas. Ma yesla i ladan yurfaɛ, ad d-immekti, walakin yeɣfel. Ma iwala imdanen ttruḥun ɣer leǧwameɛ, a lxir a rrbeḥ, Allah ibarek, daɣ ad d-immekti, walakin yeɣfel. Ma yesla s yiwen yemmut, lmut ad d-tesmektay, tesmekta-t-id lmut, walakin yeɣfel. Ṣafi, ma twalam yiwen iǧǧa-t zzman, ur yettẓalla ara, iferreṭ di lɛibada-ines, ur s-qqar ara yettu taẓallit, in-as wagi d lɣafel. C'est pour ça lɛulama nnan-d, a win teṭṭef lɣefla, izmer ad s-tkellex 70 sna, 80 sna, ad tawi deg yir brid. Mačči am tatut. Aql-aɣ nekkni ad nettẓalla, walakin ad ntettu. Ad tettuḍ taẓallit, ad tettuḍ balak ad tzuzumeḍ, mbeɛd ad tettuḍ ad teččeḍ deg wass, deg uzal, balak di lḥiǧ ad tettuḍ yiwen lmensek, balak. Walakin d awgad-agi Rebbi yenna-yasen: واذكر ربك إذا نسيت. Ula d lqut, ma tebdiḍ lmakla, balak ad tettuḍ, normalement ad tiniḍ besmellah mi ara teddimariḍ. I ma yella tettuḍ, almi qrib ad terwiḍ, tiwḍeḍ ar dessert, ad s-tiniḍ c'est trop tard. Ur s-qqar ara c'est trop tard. In-as bismillah, awwala wa axira. Lmeɛna-is ad treqɛeḍ tatut i tettuḍ. Lidalik Rebbi subḥanahu yenna-d: واذكر ربك إذا نسيت. تعريف الذكر التخلص من الغفلة والنسيان. A win ara yeǧǧen lɣefla, a win ara yeǧǧen tatut, neɣ mi d-immekta ad yebder Rebbi subḥanahu, wagi ad s-nsemmi الذاكر, wagi d tidet yedker Rebbi subḥanahu.